Ty ma tak dubbing uvádza Pat a Mat. Československá televízia, teraz už slovenská. Kryl. A je tu. Do piče. Vyjebané kurča. Kurva drát. Piče, ako sa tu šmíka. Jaj, kurva, jak... Do piče. Počkaj, skúsim to zobrať. Do piče. Kurva. Vyjebané kurča. Ty pičo, vyjebané, poď sem. Teraz ťa zajebem, ty kokot. To máš. Poď sem, ty kokot. Kde si ty, gajdžin? Á, tu si. Čo máš za prácu? Kúkaj na to kurča. Nemôžem ho zobrať hen. Vidíš? Ukáž to na mňa. Jaj, do piči. Nedá sa. A počkaj. Počkaj. Kurva. Do piči No náhle. počkaj, ja ho chytím. Ne. Chyť to, kurva. Au, do Ty piči. kokot. Kurva, sa nepojeb z toho. Á, Do piči, kurva, sme rozjebali okno. Ukáž. Ešte chváj plno. Som prvý voľaké. Ukáž. No, nabieraj. Zober to. počkaj, dám to klešťami. Dobrý Vidíš, nápad. aké činy? Vidíš, aké som múdry? Super. Počkaj, teraz to musíme dať dole tu ten sáčok. Musíme dať dole sáčok, ty kokot. Kurva, nejde to. Do piči. Au, do piči, kurva, jaký kokot to vyletel. Zas rozjebali druhé okno. Jem na to, ideme pre ďalšie kura. Jaké gajdino? Že to žlté vyberem ošťaté. Kurva. No, dávaj. Počkaj, ja to olupem. Jaký si ty múdry. Olupem. Kokaj, dávaj vajco. Počkaj, Jaký. musím to napichnúť a kryl. Ej, kurva, čo to nejde? Jaký si ty krivý Počkaj, kokot. či je ostré? A kurva, ostré jak ďábel. To piče. To Počkaj. pichni. A, Jau, ty... kurva. Počkaj, ja to spravím. Ha! To piče. Kurva, ale sme to pojebali. Jaký také hovno. Dáme do zveráku. Ošupem? Dávaj do zveráku. Kurva, jak sa nám tá krota rozjebala. To máš, ty kokot. Dobre, davaj. Počkaj, ale jemne. Áno. A je to tam. Ha. To piče. Kurva. Kúkaj na to, aký som múdry. To dáš. Na to by ani kokot nepomyslel. Ukáž. Ale sa to tam nezmestí. Ja čo mám spraviť? Kokot. Ukáž to, ty žebrák. Ukáž. Tak, a je to. Sníte vajo. Z toho sa nenají ani mravenec. Si to môžeš strčiť do piči. Ale, No vidíš? prevrtáme. Tam to pichni. Jo. Jo, teraz to tam hodím, dúfam, že to vyjde. No, Do piče. Ale si to dobre pojebal. Ešte zasuvka. Kurva. Jaj, do piči. To sme ale dojebali. Musíme to dáko vyvariť. Vidíš? S tom som si pichal do reči, keď som bol hladný. A to je taký dobrý nápad. Jaké kvalitné sírky. Kurva, ale jak tam pohasali. Čo teraz? Musím také nehasujúce. Počkaj, to je sem plameňomet. Dáva. Ty, aký plameňomet, to sa nauč. Teraz zapalíme. Do piče. Veď sa to nebude dať zjesť, ty kokot. Kurva. Veď je tu tak hnoj. Ty si kokot. Počkaj. Čo ja, ty pičus? Dáme to dok. A nie na to, pod to, do piče. Počkaj, kuchárske knihy. Jak urobiť krutu. Či kura, či čo je to za piču. Tuto, kúkaj sa. Jeno. Vieš čo, mám nápad. Urobíme si. Tak to je.
urobíme si tentok oheň v dome. Dobrý Krb. nápad. Urobíme si krb. Koľko sa tu takto dáme? Jaký si ty múdry. Joj, ty kokot. Ty to si v namieru? Počkaj. Dobre, teraz to musíme zacementovať. Dawaj, písek. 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 Cehle. Tuto. Cehle. To musím prepchať, Počkaj, kurva. však nám chýba vápno. Tu je vápno. Voda. Písek. Vápno. Vápno, písek. Teraz dávaj vápno. To je aký kokain. Polať vodou, jasne. A ideme na to. Ale na piču musíme Dívaj, dať vacej Jose. vápna. Vacej vápna. Už není. Počkaj, Musím si vyfetandovať. dáme tam náš heroin, kokain, koks. Ale ne, kurva, to neminem. Nevadí, No daj to dobre, to sme mohli predať, ty Počkaj. kokot. Teraz poskúšame. Ale je dobre. Jak lajno. Teraz to musíme zajebať tuto. Áno, Dávame. Podávajme cehle kokotu. chytaj. A dávajte skurvy synu. Rúžové. Hnedá. Rozbitá. Ešte si taký skurvy syn. Kurva, však dávaj pozor do piče kurvaskej. Nepočujem ťa. Počkaj, tuším sa mi to zjebne. Pada to do piče. Už idem. Teraz musíme to zacementovať. A ten cement je taký bílý. Však jaký má byť fialový? Veď keď sme tam hodili tú hašnu a Marišku, ten hašiš mi chutil. Kurva, Ja má ruka Kurva. dávajte tam celu. Tuto tam nedáme. Tuto tam dáme peknú. Ty kokot. Okay. To máš na čo, ty vyjebaný kokot? Do piče, však už nemáme kurča. Čo teraz? Môj vták je rovno jak... Ani nechci vedieť čo. Však ich 5 tam pálkov. bolo, však ich tam bolo najebaných jak piča. Čo zobereme? Počkaj, a kurva, ja vím čo. Špekačky. Si dobrý. Jaké to pekné, ale než sa to spáli. Jaký buzna. Ježiš, taký pozerant, jak je to mraz. Teraz si musíme počkať. Ale nám to fajčí. Ja som. A kurva, Do ako to piče, ide? kurva, Utekaj. však nemáme komín. A piče, je komín. Ty ma tak studio vyrobila? Ty ma tak dubbing? Panamat Collection 2006. Diel? Grill. Story.